Puang Allah Ta'ala sendiri massalawa nennia mappassalama lao ri Nabitta. Masa idi umma'naki Nabi Muhammad, dengkalingi asenna masa de manada melo massalawa, mappassalama lao ri laleng. Buktinya ko massalawai Puang Allah Ta'ala ko Nabitta, mabbarasellengi Puang Allah Ta'ala ko Nabitta, narampi ri akorangnge, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat dan bertaslim kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai sekalian orang yang beriman, sallu, artinya assalawaki nennia appassalama tokki masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbicara menyangkut masalah salawat, ada empat malaikat yang pernah bertemu langsung dan berdialog langsung dengan pribadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pertama adalah malaikat Jibril. Pernah berkata kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, barang siapa di antara umatmu yang gemar bersalawat dan bertaslim kepadamu, yakinkan kepada mereka bahwa ketika mereka meniti di atas titian siratal mustaqim," kata malaikat Jibril, "saya akan menuntunnya lebih cepat dari kilat yang menyambar." Masya Allah. Malaikat yang kedua adalah malaikat Mikail, pun pernah berkata kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, barang siapa di antara umatmu yang gemar berselawat dan bertaslim kepadamu, yakinkan kepada mereka bahwa di akhirat nanti semua manusia berada dalam kehausan, illa kecuali umatmu yang gemar berselawat, karena saya akan memberinya minuman dari telaga Kal-Kausar." Malaikat yang ketiga adalah Israfil alaihissalam. Pura tosi runtu Nabitta, napodangngi Nabitta, "E Muhammad, pidang manengngi umma'mu iyaro biasae massalawa nennia mappassalama lao ri iko. Karena saya akan menundukkan kepala ini sembari berdoa kepada Allah agar supaya hilaf dan kesalahannya itu dimaafkan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya tidak akan mengangkat kepala ini sedikit pun sebelum hilaf dan kesalahan orang yang gemar bersalawat itu dimaafkan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yang keempat adalah malaikat Israil sang pencabut nyawa. Juga pernah berkata kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, barang siapa di antara umatmu yang gemar berselawat dan bertaslim kepadamu, yakinkan kepada mereka bahwa ketika saya mencabut ruhnya dari jasadnya, saya akan mencabutnya selembut ketika saya mencabut ruhnya para nabi dan rasul-rasul Allah." Jamaah peringatan yang berbahagia. Barakka'na tu salawa'e. Nah, toh masih ada juga orang, segelintir manusia, kalau kita melakukan peringatan Isra Mi'raj dianggapnya sebuah bid'ah. Kita melakukan peringatan Maulid pun juga dianggapnya sebuah bid'ah. Mabbarasanjiki nasetto bid'ah. Idi Ugie kasi ko mappacci bottiki nasetto bid'ah. Maccemme bottiki nasetto bid'ah. Pa naseng Nabitta, wettunna botting de' nengka ripacciwi. Pekkogi melo dipacci na tennia metto Ugi. Nabitta naseng wettunna botting makkadaka tega mubaca kitta'na. Wettunna naseng botting Nabitta dipakawing tidak pernah juga mandi. Pada-pada idi Ugie, cemme tula bala, cemme mappasili, istilah orang Jawa mandi kembang. Jamaah yang berbahagia. Nah, ini yang harus kita luruskan dulu. Itega we diaseng bid'ah. Iyasengnge bid'ah hanya persoalan syariat. Mappacci botting, maccemme botting, tennia syariat, tapi adat istiadat. Peringatan Isra Mi'raj, peringatan Maulid, peringatan hari besar Islam yang lainnya bukan syariat, melainkan syiar. Aro? Demi napahangi toi bettuanna. Jamaah yang berbahagia. Mabbacaki barasanji nasetto bid'ah, pa naseng Nabitta de' nengka nabaca barasanji. Iyaro barasanji tennia syariat, tennia to syiar, tennia to ade', melainkan tafaul. Sennu-sennuangeng, sarekkuammengngi wedding toi yakkaceri ampe-ampena Nabitta, pa sejarana Nabitta kutu dicarita. Jampi we engka to makkeda bid'ah ko dibaca barasanji, nasaba itu barasanji bahasa Arab. Na to Bone bacai, to Pangkajenne mengkalingawi. Pekogi lo siruntu iro bacai. Sama-sama tidak mengerti. Makanya Allah dalam Al-Quran menjelaskan, "Wala taqfu ma laisa laka bi ilmun." Aja lalo kasi tapigoi jama-jamangnge ko de tissengngi bettu-bettuanna. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutanaki ri tau missengngengngi ri gau engkana de tapahangngi. De tu akkada yasai paddissengekku na idi. Iya, macam to Pangkajenne, tapi ya, kebetulan sekali sudah empat kali saya diundang di tempat ini. Jamaah yang berbahagia. Nah, itu barasanji sesungguhnya adalah ampe kedona Nabitta ko tu icarita. Napekkogi carana de namarukka tauwe, idi pabbarasanji de tu di setengah mate bacai. Pa meloki baca maneng iro 12 passalenna, marekke toni bacai, uyallupa toni paccue kacamatai. Undangan semua kelaparan nataro etta dibaca. Jadi saya anjurkan tidak apa-apa kita baca semua, tolong dibaca dengan artinya supaya saya yang hadir juga memahami apa yang Anda baca. Namo ceddimi ribaca, Pak, tapi dengan artinya. Saya melakukan acara diundang ceramah akikah. Sempat ubaca cedde iro barasanji dan saya jelaskan. Tadi sekitar jam 1.30 atau jam 13.30 waktu Indonesia Tengah bagian Wajo, saya juga melakukan peringatan Isra Miraj tadi di sana. Setelah itu baru saya menuju ke Kabupaten Sidrap. Jamaah yang berbahagia. Denre ko Bone akikah. Isuroka baca barasanji, ubaca barasanji, ubaca dengan artinya. Bukan untuk menyombongkan diri. Loka pagguru koro masyarakat e makkada kui baca barasanji dengan artinya. Daripada mubaca bawangngi, mannoko-noko manengngi tauwe, pa marukkawi kasi undangangnge. Pekkogi tenna marukka, na idi ibaca lagi marekke, de topa disseng bettuanna. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. E Puang, barong laloi akkuburungkeng rampe-rampe malebbi'na Nabikkeng, mompo'e pole ri pammaseta nennia pappassalama'ta. اللهم صل وسلم وبارك عليه. E Puang, amase nennia passalamai Nabikkeng tau nasserie pammase nennia salamakeng. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العليا. Aganna riajanna ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana mattulekkengiwi duae limanna ri tapperewe, napacongai ulunna menre ri langi'e. مومئا بذلك الرفع إلى سؤدده وعلاه, sikira-kira mappaissengengngi apangulungenna nennia tanrengenna. ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية, enrengnge mattunjui lao ri allongi-longinna pangka'na, naddiwawaiya manenna anu ripancajie. وأنه الحبيب الذي حسنت طباعه وسجاياه, nakanna majeppunna ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka to ripoji makessingnge sipancajingenna enrengnge ampe kedona. De to ga matinro. Tidak usah saya lanjut atau saya lanjutkan? Lanjut. Wah. ودعته أمه عبد المطلب وهي تطوف بعتيق البنية. Aga nasurona inanna birittaiyangngi nenena riasengnge Abdul Muttalib, rigau engkana mattengngang mattawafe ri gulilinna Ka'bae. فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه. Aga nalaona mapperi-peri ri bolana Aminah mite eppona, napoleni ritu nasaba sokkininnawanna puminasae. وأتى الكعبة الغراء وأقام يده بخلوص النية. Aga nakokkoni ritu eppona naputtama'i ri lalenna Ka'bah malebbi'e, natettong nammello doang nasaba nia ammessangeng. ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. Aga nasukkuruna ri Puang Allah Ta'ala koromai iya manenna pappenyameng pura riwerengngengngi. ووضع صلى الله عليه وسلم نصيفا مختونا مستورا مكتوف السرة وذي القدرة الإلهية. Aga rajanna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigo engkana mapaccing pura sunna pura rette lolo posina nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Thayyiban dahinan maqhulatan bikullil inayati aina. Pura ribobbo wangi, pura minyaki, pura cillaki due matanna nasaba cilla pattulung Puang. Wa qila tanujaddu ba'da sab'i layalin sawiya. Engka to makkada ri sunna i ri nenena ri munri genne'na na pitumpenni. Wa aulama wa at'ama wa samma Muhammadan wa akrama maswa. Aga nabbaca doangenni nennia nattonangeng toni enrengnge nawereng toni aseng Muhammad. Koe topa napakalebbi toni onrong-onronna. Lettu di Wabarasa. Jamaah yang berbahagia. Seandainya to mappabbotting akikah, ibaca barasanji dengan artinya, ko malaki elekton, namo biduangnge, napaja maneng to sere, lokka maneng ha mengkalinga barasanji ribaca, pakkessipa pale bettuanna. Jamaah yang berbahagia. Kita lewatkan itu, karena intinya mace ame panitia, siladde mebbu spanduk na taniaro dicarita. Jamaah yang berbahagia. Nanti saya tidak diundang untuk kelima kalinya. Jamaah yang berbahagia. Jadi ulangi pemeng lisu. Yang dimaksud dengan bid'ah adalah persoalan syariat agama, menambah bacaan, merubah gerakan di dalam salat, itulah bid'ah yang sesungguhnya. Jamaah yang berbahagia. Inti peringatan Isra Mi'raj kita pada malam ini adalah kita tingkatkan semangat salat berjamaah. Jadi ketika azan dikumandangkan, dan siapapun yang mendengarkan azan itu dikumandangkan, lantas Anda tidak datang ke tempat di mana azan itu dikumandangkan, berarti kalian atau Anda laksana anak kecil yang ditawari intan dan gula-gula. Tetapi kita lebih memilih gula-gula ketimbang intan yang nikmatnya sesaat menimbulkan penyakit yang berkepanjangan. Ketika kita takbiratul ihram, mengangkat tangan takbiratul ihram, di situlah pertama-tama kita mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azamkan dalam hati, selamat tinggal benda dan segala urusan dengan benda. Ketika kita ruku, azamkan dalam hati bahwa saya tidak akan menundukkan kepala ini kepada siapapun untuk mengurusi urusanku, baik urusan dunia maupun akhirat di dunia ini, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita sujud di mana jidat menyentuh lantai, azamkan dalam hati bahwa kita ini diciptakan dari tanah. Ketika kita bangkit dari sujud, azamkan dalam hati bahwa di dalam kubur nanti juga kita akan didudukkan dan datanglah dua malaikat yang memberikan berbagai macam pertanyaan. Perlu kita ketahui bahwa malaikat Mungkar dan Nakir itu buta dan tuli. Kenapa Allah menciptakan malaikatnya dalam keadaan buta dan tuli? Kenapa? Nasaba supaya ko wutawiro malaikat Mungkar Nakir tidak bisa lagi melihat makkeda niga melo diadili, iga melo ditanai. Jamaah yang berbahagia. Sehingga kalau dia dipukul, dia berteriak sekuat tenaga, malaikat itu pun tidak mendengar, sehingga tidak muncul rasa iba atau kasihan kepada orang yang dihukum itu. Dan ketika kita bangkit dari sujud, dari duduk kita, azamkan dalam hati bahwa suatu saat nanti pasti kita akan dibangkitkan. Dan pada hari kebangkitan tiba, muncullah sebuah pengumuman dari Allah, "Manakah para tetangga-tetangga saya?" Malaikat pun tidak tahu apa maksud daripada pengumuman itu. Allah menjawab, "Tetangga-tetangga saya adalah mereka yang senantiasa memakmurkan masjid-masjid." Setinggi-tingginya, bertingkat-tingkat, tetapi yang lebih penting adalah berjamaah di dalamnya. Jamaah yang berbahagia, untuk salat berjamaah itu ada aturannya. Siapa yang paling bagus bacaannya, itulah yang kita angkat sebagai imam atau kita tunjuk sebagai imam. Tadi saya menjadi makmum salat maghrib, tappa terbayang-bayangi seddingi ro wettutta di Mekkah. Jamaah yang berbahagia, luar biasa. Makhraj hurufnya luar biasa. Tajwidnya menurut saya sudah sempurna. Jamaah yang berbahagia, seandainya tidak keberatan kepada adinda yang imam tadi, tegero. Jamaah yang berbahagia, saya mau kontrak, saya bawa ke Sulawesi Tenggara. Jamaah yang berbahagia, itu luar biasa. Kere seddi bulu-bulue, jamaah yang berbahagia. Menurut saya, ukuran saya, lo mupa seddi lampe-lampena iyaro. Sala-salangi seddi ko magello suarae, sound system pun bagus. Ya. Pa engka to, engka to imang de nissengngi alena. Mentang-mentang suaranya merdu, Al-Hafiz, Al-Quran 30 juz napala. Sound system canggih seperti yang ada di depan saya ini. Iya, massempajang mangaribiki masjid pinggir jalan. Orang musafir banyak singgah yang salat di situ. Melo jokka di Pinrang, melo lokka Polmas, engka acarana konro, leppami massempajang mangaribi maneng ka imang de to nissengngi makkada wirittattana iya masiji'e. Massempajang mangaribi masa surah Yasin nappa mupurang rakaat pertama. Rakaat kedua Suratul Mulk Tabaraka. Sanging lato-lato dimonri, sanging nenek-nenek dimonri, tenre-tenreni uttuna na depa naroko imangnge. Jamaah yang berbahagia. Makanya untuk menjadi imam itu ada aturannya. Siapa yang paling bagus bacaannya, itu yang kita angkat menjadi imam. Aturan yang kedua, saya tamu, Anda tuan rumah. Saya sebagai tamu, namo magello bacata menurut panitia, saya harus tahu diri, mundur di belakang. Kenapa? Karena saya sebagai tamu tidak tahu persis bagaimana keadaan makmum di masjid ini. Apakah dia senang yang panjang atau senang yang sedang-sedang ataupun yang pendek saja. Jadi makanya iya kasi to pole soroka di monri, untung napedakka pungaji wettu ko lokka istirahat konro makkada ustaz iro imang matu tennia to idi. Lengetikku makkada de to ko melo wegang. Ini sekedar intermezzo. Jamaah yang berbahagia. Iya tommi tambah-tambai. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam accuerinna Nabitta. Pa iyaro biasai makkada bid'ah sunnah Nabi, iya manenna napigau Nabi melo to najama maneng. Mustahil. Iya manenna napigau Nabi yulle to jamai. Loki kan mitai. De yulle jama maneng napigau Nabi. Jamaah imam selama-lamanya dan tidak pernah makmum. Nako loki pigau manengi, lo manekki lecce diolo siredde-redde mancaji imam, iga nalo mancaji makmum di monri. Jamaah yang berbahagia. Aro. Aturan yang ketiga, magello si bacata pada-pada. Pada-pada siki tuan rumah monro ko Pangkajenne, ya. Tetapi yang satu sudah beristri, yang satu masih bujangan. Yang bujangan tahu diri dong, harus mundur di belakang. Yang sudah berkeluarga tampil menjadi imam. Kenapa pemuda bujangan dilarang menjadi imam selama masih ada orang tua? Nasaba anak mudae kasi de'pa nastabil keimanannya, mega mupa napikkiriki, termasuk anakna calon matuanna. Jamaah yang berbahagia. Aturan selanjutnya, bacaan sama, sama-sama tuan rumah, sama-sama sudah berkeluarga, tapi yang satu nappi ceddi benena, iyaro duani benena, yang dua istrinya menjadi imam. Tabe, silakan. Pa idi tosi dua beneta, ya kasi nappi ceddi. Kenapa yang dua istrinya menjadi imam? Nulle namo apa adele'i benena, napaggenne'i dua. Pemimpin yang diharapkan adalah pemimpin yang adil. Tetapi namo eppa benena, narekko de'na adele, aja musuroi mancaji imam, napalari sala ammai bacai. Jamaah yang berbahagia. Aro, semua ada aturannya, Pak. Luar biasa tadi tajwidnya, makhraj hurufnya. Bayangkan saja, Pak, itu alhamdu ko salah teppuki rohana, laingi bettuanna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cocok iro, segala puji bagi Allah. Tapi ko makkadaki alhamdulillahi rabbil alamin, lebbi tajwidna. Bettuanna iro tai mata. Alhamdu tai mata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu aga bettuanna? Tai lalat. Jamaah yang berbahagia. Luar biasa tuh. Laingngi hurupu'na, laingngi bettuanna. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah telah menciptakan langit dan bumi. Cocok iyaro. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah telah mencukur langit dan bumi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah telah menghancurkan langit dan bumi. Bangsana iyaro yala imang, napassala-salai aya'e. Jamaah yang berbahagia. Kembali, peristiwa Isra Mi'raj nabaca denre anritta iro. Dari mana ke mana? Di semana Pak Tato dicaritai. Ada satu hal yang ingin saya ungkapkan, yang jarang diungkapkan oleh sahabat-sahabat saya. Ketika peristiwa Isra Mi'raj itu, tiba-tiba ada suara. Naobbi Nabitta, nagura, "Muhammad!" Makkeda malaikat Jibril, "Aja mugiling." Jangan menoleh, Muhammad. Begitu lewat, barulah Muhammad bertanya, "Man haula ya Jibril?" Iga naseng iyaro? Makkeda malaikat Jibril, "Iyaro naseng denre pangobbina Yahudie." Yahudi yang memanggil Muhammad, "Untung katanya kamu tidak menoleh." Makkeda Nabitta, "Apa yang dimaksud dengan Yahudi?" Makkeda malaikat Jibril, "Yahudi adalah ko engka to mengkalinga ceramah, mengkalinga pidato, mengangguk, kadu-kadu, naekia de' mato napigau'i, Yahudi maneng iyatu." Jamaah yang berbahagia. Jadi, ko mengkalingaki ceramah, jangan terlalu banyak mengangguk. Pajjakami de' to mato tajamai, Yahudi ki tu. Panggilan kedua, Muhammad. Makkeda si malaikat Jibril, "Aja mugiling, Muhammad." Jangan menoleh, Muhammad. Begitu lewat, makkutanai Nabitta, "Niga iyaro, iga si denre ro mangobbi?" Makkeda malaikat Jibril, "Pangobbi'na Nasrani." Aga si diaseng Nasrani? Nasrani yaitu noddingngi jaji umma'mu, selleng mui naseng alena, nekia Kristengngi pangkaukenna. Makkunraie napuji ni mabbaju kensi, nappa lokka mappolli. Jamaah yang berbahagia, makkunraie napuji ni marro mini, nappa lokka mappasa. Napuji ni majjangkis. Sellettu taseng aleta, nekia pangkauketta Nasrani. Oroanewe, sellengnge napujini amangnganting-nganting. De' to gakko e. Bahkan ada memakai kalung tanda salib. Berapa persen umat Islam di Indonesia yang menggunakan tanda-tanda orang kafir? Sayanna, tau bangsana iyaro makkuto lokka mammiraje. Jaji de' nissengngi hukum e. Jamaah yang berbahagia. Jadi kita yang hadir begitu melihat, boleh kita tegur, jamaah yang berbahagia. Nah, itu. Peristiwa Isra ini banyak sekali kejadian-kejadian linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Begitu Nabi Muhammad diperlihatkan neraka, kebanyakan penghuni neraka adalah wanita. Maaf, selain daripada wanita adalah makkunrai. Iyaro makkunrai kasi mega metto laleng-laleng dosana. Maloppoi bawang sammenna na sammenna lakkenna, ranaka tawata. Ko makkeda bapakna, "Ma, madekkaka sedding." Alang alemu. Wah, tassiniki mangkalingami. Manengka makkunrai talliwa merdu suarana. Nacoloppo sammenna Mungkar wa Nakir. Takkini-kiniki mengkalingawi. Jamaah yang berbahagia. Ada lagi wanita, rambutnya digantung, diayun di atas api yang menyala-nyala. Napole manu-manu pittoki ulunna, maddara iyaro ulunna, maccolo tetti darana, lettu ri cappa kajena diawa. Makkeda Nabitta, "Magasiro kasi ummakku?" Makkeda malaikat Jibril, "Itu contoh umatmu nanti." Iyaro makkunrai napuji lele jokka-jokka, lettu Makassar, lettu Jakarta, lettu Sengkang mabbalanca, de' manaha nissengngi mabbowong-bowong. Alhamdulillah, sukkuruka mita jamaahna masijie semua pakai kudung. Alhamdulillah. Saya mengharapkan setelah keluar dari masjid, jangan buka kudung itu. Kenapa? Implementasi salat dalam kehidupan sehari-hari. Iya ko makkudukki massempajang, pakai jilbabki massempajang, sampai keluar masjid pun kita harus tetap menggunakan pakaian muslimah. Na egana makkekkuwita kasi anana messi bebbuaku mitai. Wettunna SD malampe mupa rokna. Menre SMP, pade matanre toi rokna. Sampai di perguruan tinggi, magani. Untung tidak jadi Lady Gaga tampil di Indonesia. Iya maneng sero matu nacciri anak muda sesa. Padahal Islam agamanya, pangkaukenna Kristen. Untung de nagili Nabitta. Sedangkan de nagili Nabitta na megani makko. Apalagi seandainya nagili mettoni Nabitta. Apa yang terjadi pada putra-putri kita? Jamaah yang berbahagia, mohon maaf, di kabupaten tetangga kita, saya pernah diundang hikmah pernikahan di Pinrang. Tiba-tiba saya didudukkan di area VIP, berdampingan dengan pejabat atau undangan-undangan pembesar Kabupaten Pinrang. Saya melihat seorang wanita, menurut informasi sudah berkali-kali hajjah, tetapi pade malewe'i pole ri Mekka, pade manipi toi pakeanna najokka pestae. Sampai-sampai, mohon maaf, sempat saya mengabadikan, saya foto, sebentar saya perlihatkan, atau perlu saya upload di internet. Jamaah yang berbahagia, tidak boleh, karena itu adalah membuka aib. Makanya saya tidak ceritakan siapa namanya. Ini sekedar gambaran. Padahal menurut informasi dia adalah hajjah berkali-kali. Tetapi, masya Allah, saya melihat dari belakang, pakaian sangat tipis. Apa tujuannya? Ternyata di balik pakaian itu, iyaro tali BH-na terbuat dari emas. Dena mungkin naita tauwe ulawetta iro paggattunna kutatta narekko dena manipi pakeangnge. Tapi menurut saya ada solusinya. Dipake matoi iyaro kutangnge ulaweng paggattunna, pakaian muslimah juga tetap. Makkeda, "Ustaz, bagaimana caranya?" Makkeda, "Ka abbajuni riolo, nainappa ipake kutangnge palecce saliwengngi." Jamaah yang berbahagia. Kan tetap pakaian muslimah. Pa iya mettomi ruleng melo dappitang. Abbajuni riolo nappa pake BH saliweng, pada-pada ki pelle kartongnge. Agapi, engka to makkunrai si, dampengakka. Engka si makkunrai nita Nabitta, tennia tosi gemme'na. Mohon maaf kalau orang sini mengatakan welua, kalau saya mengatakan gemme'. Tetap saya pakai gemme'. Pada usah teppu kadagaro welua. Jamaah yang berbahagia. Aganna digattung, susunna digattung. La haula wala quwwata illa billah. Kubayangkangngi sedding si ladde' naro malaika' e paddeppungeng iyaro. Nappa nasio. Iya. Pak, ku depa gaga ana', iya magello mupa tu modele'na. Iya. Sekalinna dua tellu ni ana', awe siladde'ki paddeppungengngi nappa masseddi. Jamaah yang berbahagia. Magi kuissengngi, Pak, ya beneku makkuto. Jamaah yang berbahagia. Maladde' silaingang. Untung ada iman. Jamaah yang berbahagia. Apalagi mahasiswa saya di Kolaka itu, Pak, wah, luar biasa cantik-cantik. Jamaah yang berbahagia. Susunna digattung, disompo ko malaika' di ayun, di atas api yang membara dan menyala-nyala. Pole manu-manu pittoki ro susunna. Makkeda Nabitta, "Maka tosi ero?" Makkeda malaikat Jibril, "E Muhammad, iyaro naseng matu gambaranna umma'mu monroe ko Pangkajenne." Makkunrai napuji pasusui ana'na tauwe, na de' napermisi ko lakkainna. Luar biasa, Pak, tu bahaya. Nulle makkedaki, "Magi, Pak Ustaz, ana'na padakkunrekku iye, na anakku mato pa anureku. Magi, Ustaz, muttiangngi, na ana'na ana' buraneku iye, anakku mato pa anureku." Betul. Tetapi iya matu ana'ta siba ana'na padakkunretta, ana'ta sibawa ana'na ana' buraneta, weddingngi siala muabbiangngi hakna nasaba mupasusui saudara sesusuan haram dinikahi. Magani ro, Pak? Ana'na lagi ana' padakkunretta, de' nawedding ko de' napermisi ko lakkaitta. Maga memeng ko ana'na matoatta dipasusu. Oh, mega. Ini mewakili. Pak Haji ini makkeda mega berarti alena makkoto. Jujur saja, namo iya biasa to. Riolo mi sebelum saya tahu hukumnya. Astagfirullah. Dua gau liwa rajinna dipigau. Salai abiasangeng pigau gau baru. Karena sudah terbiasa. Wengkalinga yero caramana ustaz e, tassileka nataro, makkadaka iya nana kenna ye pa upuji to. Tetapi ada solusi yang saya dapatkan. Karena sudah menjadi kebiasaan dan sudah menjadi larangan dalam agama, iya ko de to lipperengngi, iya ko lokkaki di Pasar Sentral, sappa-sappaki compeng anana. Lebih bagus lagi, Pak. Pajja geno-geno mani bawang, diparikanto pada-pada flash disk e, atau pada-pada HP, kemana-mana kita bawa. Jamaah yang berbahagia. Ndak bisa. Pajai, pajai. Pajai ni jamai ro. Lallengnge namu jama. Jamaah yang berbahagia. Aro, luar biasa. Tette, ih, sudah habis waktu, Bu. Jam 7.15 sudah masuk Isya. Na de bajangi lettu ye. Tambangki bonus cedde, jamaah yang berbahagia. Intinya, sempurnakan salat. Apa yang dimaksud dengan sempurnakan salat? Majjenne memenni sebelum masuk waktu salat. Supaya wudu kita itu tertib dan tidak terburu-buru. Pak, iye limakku kasi mabbiasa ladde ko jokka ka melli bale ko pasae. Purana matu dibukkurang, pura toni kuwaja. Elo ka medde mala mupa ceddi pattambana. De nawedding, karena penjualnya tidak ikhlas. Nulle makkadeki, wah, maga manako de na ikhlas, na ceddi mo bawang. Betul, 20 halala, ceddi haram. Mupasicampurui, de misse palleseng yang mana halal, yang mana haram. Hei, bahayana ro pale'na. Kita berkumur-kumur, tapakangke ri atitta makkeda, "Puang, lollo manengngi dosa pura napigau'i timukku, pa iye timukku mega ladde bicara salana. Iye timukku mega ladde bellenae, mega ladde gosipna." Maddeppu-deppungengngi matu tauwe, dega kettanai. Nacarita si anakna tauwe, de missengngi anakna yanu, tellumpulenni tu. Iko we tanaiko, ammekko bawanno. Maccaki tu idi pabbeccu mupi anakta. Nappi ko teka, nako tapuji carita wijakna tauwe, pasti tabbongkara to matu rahasiata. Iya ko de naompo ko lino, tajeng ri esso ri munrinna Puang Allah Taala. Nabitta i makkeda ri haddese'na. Jakki tapuji carita jakna anakna tauwe, napacumpara tokki rahasiata Puang Allah Taala, iya ko makkuli anakta, jakki yaseng pi kedona, jadi ammekko bawanni. Tatobakengngi ro dosana timutta, biasa carita jakna tauwe. Kalau masih ada kebaikan orang, tidak perlu kita ceritakan kejelekannya. Tapattamaki wai cebbo ingetta, taiso ittama. Dalam hati kita itu mengatakan, "Eh Puang, tapemmaungangnga baunna suruga, tangessuangngi messu paimeng, eh Puang, aja lalo tapemmaukekka kasi baunna ranaka." Nainappaki mannia, wettunna melo ribissai rupae, "Eh Puang, tapatajangi ye rupakku turu pekkoge tajanna rupanna tau mupurioe, na aja mupappada-padai rupanna tau muagellie." Ibissai limatta dari tangan sampai siku, jangan terbalik. Biasa ya wita ko anak muda, meloi majjenne ro nabukkana karangnge majjenne na nadapi jarinna, mappammula diase inna taro wai diawa lao ri jarinna, sikku nala riawa, itu de nessa. Yang benar dari atas tangan ini, kemudian ke bawah sampai di siku. Tapakangke ri atitta, e Puang, tawarekka kitta amalakku dengan tangan kananku. Dibissai abioe, e Puang, aja lalo tawarekka sure amalakku dengan tangan kiriku. Nasaba ko lima tautta nattarimai, insya Allah matane'i amala madecengnge, naiya majae. Sukkuruki engkana tu harapang, engkana modalatta. Membasuh kepala sebagian adalah fardu, tetapi keseluruhannya adalah sunnah. Tapi tapakangke ri atitta, makkeda, "E Puang, aja lalo tapagessai iya manenna bulu-bulukku pole ri api ranaka paccallatta." Aja takkeda gemme atau welua, Pakko makkadaki gemme'-gemme' tongemmi tu nakenna, jadi makkadaki bulu-bulu. Jadi mappammula bulu betis sampai bulu kepala, termasuk manengngi bulu-bulu. Aja na kuteppuang kita ceddi-ceddi, makkada bulu aga, bulu aga. Engka maneng moto tu kapang tatudangi. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi pa dibonding. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu mencuci kaki. Itu, ya. Tapacogai karameng ajeta, tapacoga karameng ajeta. Kemudian dipettamaki pajjello ri pallawangenna, igana missengngi ada najis di situ. Allahumma sabbit qadamayya ala sirat, e Puang, tapakkassai dua ajeku ri yase'na siratal mustaqim. Jamaah yang berbahagia. De'pa nariruntu'i goncing-goncingi uwena, de'pa nariruntu'i paku-pakue ulunna, magi nadipaku ulunna, di samping de' namelo makkudung, de' namelo majjilbab, mallurui matu gemme'na, lokka nakariting berekele. Maggaritisi matu gemme'na, lokkasi nabondingngi, dipaku-paku maneng matu iyatu. Jadi, ko loki amang, ajjilbab bawanni, tidak perlu bonding, tidak perlu keriting, bahkan kalau de' tamelo, tidak perlu pakai sampo. Tapi liwa' tosi to kabbonna. Jamaah yang berbahagia. Implementasi salat berjamaah dalam kehidupan sehari-hari. Ko de' tajokka ri masiji'e, cukup dalam rumah, bapak tampil sebagai imam, istri dan anak tampil sebagai makmum. Setelah itu, lalu membaca ayat-ayat suci Al-Quran, minimal empat surah kita hatamkan dalam semalam itu. Yang pertama adalah surah Rahman, barekkoammengngi mabbarakkai atongeng linota. Al-Waqiah, barekkoammengngi malomoi ambo ana'ta massappa dalle ri saliweng pola. Yasin, sarekkoammengngi pattola abala, kita terhindar dari bala bencana. Yang keempat, Al-Mulk, tabaraka, supaya malomoi massarang nyawata sibawa tubutta. Ada yang bertanya, "Pak Ustaz, saya pernah mencoba tapi marekke to bacaku. Macawe subuh de'pa natemme." Maka de'ka bisa dibagi-bagi. Pekko carana dibagi-bagi? Iya, idina ibu baca Ar-Rahman, bare mabbarakka e pulianna lakketta. Kan kasi lakketta pegawai negeri mi, taccicami mattarima siuleng, na iko arisammu tallima muaja siuleng. Jamaah yang berbahagia, pekkogi carana de'na stres lakkai. Baca Rahman, bare mabbarakka e pulianna lakketta. Al-Waqiah, idina bapakna baca Al-Waqi, pa idi tosi lo keddangka ri pasae. Bare malomoki massappa dalle. Tapi caranya, diele-kele meloni lakketta massappa dalle, idi makkunrai tantarai lakketta sampai di pintu gerbang. Antar dengan senyuman, aja tapalennyei pakkitatta pole ri tubunna lakketta, gangka lennye'na pole ri pakkitatta, sembari mengucapkan, "Salamun qaulam min rabbir rahim, selamatlah wahai engkau suamiku dari godaan ABG dan non ABG." Jamaah yang berbahagia. Aduh, Pak. Yasin, iga baca Yasin? Anakta nakongka namacca mangaji. Kenapa ibu-ibu kalau de'na puja, de'na baca anakta Yasin, idi namakkunrai baca Yasin, Pak, engka kutu padduangeng. Karena bala bencana bagi seorang istri adalah kehadiran wanita lain di sisi suaminya. Betul? Luar biasa. Jadi, ko makettiangngi lakketta, ko lokka Juppandang lettu di Jalan Nusantara, jamaah yang berbahagia, iyaro maccawe biasa labe, Pak, namo iya biasa tau labe di Nusantara, demi ko leppang, jamaah yang berbahagia. Ya. Itu kalau kita khawatirkan sampai di situ, Pak, kita tolong baca surah Yasin. Bacangang Yasin lakketta. De' dibacangang Yasin, makkeda yorangngi mate. Tapi yorangngi salama pole ABG siba non ABG. Jamaah yang berbahagia. Al-Mulk, siapa yang baca Al-Mulk? Kongka mupi lato'ta sibawa neneta kutu monro bolata, daripada more ba more ku kamarae. Lebih baik disuruh jokka majjenne nappa mangaji. Akkeda lato iko na baca Al-Mulk, Pak, macuani umuru'mu. Bettuanna de' akkeda macua pa toi nappa mate. Tapi megani napoleie, nameloi najokkai. Baca-bacani Al-Mulk, bare malomo massarang nyawata sibawa tubutta. Jamaah yang berbahagia. Ulangi pemeng lisu dari Al-Waqiah dengan Ar-Rahman. Ko pura dibaca de wenninna, ambo'ta, ambo ana'ta messu massappa dalle. Idi makkunraie, antarai lettu ri pintu gerbangnge, ko tamani ri bolata, aja musappa remote televisi, mencari sinetron, cepat-cepat mengambil air wudu, lalu salat duha minimal dua rakaat. Ko pura iyaro, elloni ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, engkaro kasi ambo anakku messu massappa raka dalle. Iyako dalle'na engka mupi ri langi, Puang, panonnoranna ri tanae. Iyako dalle'na lakkeku engka mupi lalenna tanae, pessuranna, Puang. Iyako mabele paceweki akka, Puang. Iyako marejjingi lo moiyangnga, iyako sicampurui arangnge halalae, paccingi akka, Puang. Tawerengngi ambo anakku dalle halal maega mabbarakka." Turu pekkoge tawarengngengngi Nabi Sulaiman alaihissalam. Lakketta pajokkai kassara'na ri saliweng pola, idi makkunrai tapajokkai alusu'na ri laleng pola. Iyano riaseng assikalebinengeng jasmani dan rohani. Jamaah yang berbahagia. Ibu, jamaah yang berbahagia. Ko Nabitta loi cerita, Pak, sampai jam, mungkin sekitar jam 8.30, nappa cappu ro materi kapang melo dicerita. Jamaah yang berbahagia. Nabitta, Pak, magi na makkekkue mega makkunrai nabali-bali lakkainna? Kenapa banyak wanita sekarang maloppo suarana na suarana lakkainna? Nasaba stres i beneta tataro, Pak. Idi urane mega ladde toha parentata. Dillemo matu jama beneta si disuro. Nabitta alena mato kasi murusi alena. Iyako seppiwi sandala'na alena parakaiwi. Bahkan iyako sape'i sulara'na lipa'na, alena mato teppangngi. Bahkan Nabitta alena mato perra'i susunna bembe'na. Jamaah yang berbahagia. Wah, Nabitta de napakkoro. Idi tommi mammana salah. Nabitta susunna tommi bembe'na naperra. Aro. Nabitta pole maccarama. Tassakka lipa'na di ponna karomae. Lettu ri bolana, pekerjaan ringan menurut beliau, langsung alena mato jahit sendiri. Diita ko benena, luppe benena makkamparang, "Ya Rasul, aja na kasi iko jama itu, Pak, itu jama-jamakku. Mabbiangaka matu siriku." Makkeda Nabitta, "Pesanni, Pak, pekerjaan ringan ulle mato jamai." Iyani yaseng saling pengertian. Jamaah yang berbahagia. Iya tosi idi beneta laitto, kurang ajara'na. Ko lisu lakkenna pole majjama, seppi sulara'na. Lettu'na ri bolana lakkenna, alena mato teppangai kasi alena sulara'na. Diita ko benena, luppe mato benena, tapi de nakkamparang bapakna. Takkala kuita majjai, engka rokku seppihe, jera tokka. Kurang ajara'na makkunrai bangsana iyaro. Untungngi lakke sabbara naruntu. Ini ro seppi-seppie. Purani ro dijaikan narenni benena, "Mak, tabe. Engkani ro ta seppi, purani kasi ko padecengi." Belum habis sampai di situ, kutanna pettue, narempeka topa lakkenna. Makkeda bapakna, "We ma, manengka kasi iya si musuro jera ko kutammi ro pettu-pettue?" Makkeda benena, "Pessai, Pak, iko moto denre gettengi na pettu." Jamaah yang berbahagia. Jadi ko moccangi pettu aja mumasekke. Intinya, weddingngi jaji essa sisempajatta, tapi de' sinatarima appalanna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Sellengngi diaseng aleta, nasibombe-bombeki naliweng tellungesso. De' namagagaki sibombe, tapi jangan lebih daripada 3 hari. Kapan lewat? Maloto bawang linrota, makaddaro uttuta, de' natarima appalanna sempajatta Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lokka siki mabbere jama di masiji'e, dicarita sija'na tau de' nalokka mabbere jama, appalanna bere jamata ditransfer kepada orang yang tidak salat, ja'na idi tosi mala manengngi. Bahayana itu. Megana tau kasi ko lokka masiji maccarita, de' sekadaga nacarita. Panitia sudah siapkan Al-Quran di setiap sudut-sudut, tasbih di setiap sudut. Kenapa bukan tasbih itu yang diambil? Tapi engka tau wita tau mattasbih si, reppe mato diawa lettu 33, le mato nateppu timunna diase. Jamaah yang berbahagia. Dessa kada loko tu diaga. Malewoni mengkalinga ceramah, artinya kalau bukan kesadaran sendiri, Pak, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah tidak merubah nasib satu kaum kecuali kaum itu yang berusaha merubah nasibnya sendiri. Akhirnya, as-salatu miftahul jannah. Naiya sempajangnge paggoncinna suruga. Ko meloki salama, aja tapasippui sempajang lima wettutta, minimal iyanaro bawang. Pa mapproteski tu matu, desto dimonri. Dita bali bolata tidak pernah umrah dan tidak pernah haji, tidak pernah menyumbang di masjid, tetapi karena dia miskin, dia tidak pernah meninggalkan salat lima waktunya. Diprotes matu malaikat, "Malaikat, de muadele. Manengka bali bolaku tidak pernah haji, umrah, bahkan sedekahnya sedikit. Kenapa tiba-tiba terlalu cepat masuk ke dalam surga?" Makkeda malaikat, "Magatti, nasaba de nengka nasekkai, de nengka napasippoi sempajang lima wettunna." Na iko naseng mallisu-lisu ko pole ri Mekka umrah dan haji, tapi terkadang dengan kesibukan kamu, kamu alpa mendirikan salat Isya, dengan keteledoranmu kamu alpa mendirikan salat subuh, berarti sippoi goncimmu. Deno dingi tabbukka. Kamu yang punya semua amalnya, tapi kamu tidak bisa memanfaatkannya, nasaba pettu-pettui sippo-sippo goncimmu. Pekkogini carana malaikat bisa saya alami itu, bisa saya rasakan, manfaatkan semua pahala saya. Makkeda malaikat e, "Lokana jolo mulasi goncimmu." Tegani lo melas, mallas na degaga api? Makkeda malaikat, "Iga pagguru ko degaga api, nangkamo api ku ranaka." Terpaksa dipettamaki ranaka dilaski. Siaga ki ettata dilas? Siaga to ettana mupasippo sempajang lima wettutta. Ko madeceng niro sekke toni tu goncingnge. Makkeda Puang Allah Taala, "Udkhuluha bisalamin aminin." Mettamani renna selamat, aman, dan kekal di dalamnya. Jamaah peringatan yang berbahagia, koni kapang upaggangka, urapi rampengekki, mammuare Puang Allah Taala nawarekki tu majjappa, napinrengiki umuru malampe, dan insya Allah kita akan dipertemukan pada malam ke-25 di Masjid Agung Pangkajene bulan suci Ramadan nanti ini. Jamaah yang berbahagia, apapun yang telah saya sampaikan, jika ada benarnya rahmat Allah untuk kita semua, jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan saya. Ya, jadi marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya kepada Bapak Haji Damis, Haji Agus Salim, Haji Longgo, siapa lagi nih, Wak Raupe kapang, ya, kemudian Deng Amin, dan lain-lain yang tidak disebutkan namanya. Tadi sesungguhnya pada salat maghrib, Bapak Imam kita itu sudah menyebutkan al-ahya'i minhum wal amwat, yang hidup ataupun yang mati, tetapi tidak apa-apa kita mengulanginya. Pak, sedangkan lasa ko de nakkuling bahaya. Jamaah yang berbahagia, Pak, ko malasa ki de nakkuling mate mani tu. Apalagi kalau doa, tidak apa-apa sering kita ucapkan, karena kita tidak tahu dari mulut siapa doa itu diterima. Jadi ko engka taruntu tau, tapodang mani makkeda elo doangakka, karena kita tidak tahu dari mulut siapa Allah menerima doa seseorang. Afdalu doa surah Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, rekko iya'na idi sisala ukka timu, nato siaddampeng-dampengeng, nato nrewe mengkalinga pangaja tomatoa, rekko pura ko siwollong-pollong, namu pada maelo namallellipu, aja lalo to sirampengeng lise ampelo, lise ampelo watakku, paccora cappa lima atikku ri laleng. Ibarat kata pepatah, bunga dedap di atas para, anak dara pasang pelita, jika tersilap tutur bicara, jemari disusun, maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca surat sudah kelam. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.